Apakah Anda lelah dengan obat-obatan kimia yang meredakan gejala batuk tanpa mengatasi akar masalahnya? Simak fakta berikut. 90% penderita batuk mengalami efek samping dari obat-obatan konvensional. 70% pasien melaporkan ketergantungan pada obat-obatan kimia. 50% penderita batuk tidak dinyatakan benar-benar sembuh karena bakteri dan virus yang masih menumpuk di paru-paru sehingga membuat kekambuhan penderitanya. Ayo beralih dari obat-obatan kimia ke solusi alami Propolis Hepro. Produk kami menjamin paru-paru Anda bersih kembali dalam hitungan hari tanpa ada efek samping. Propolis Hepro juga sudah direkomendasikan oleh artis ternama dan khasiatnya sudah menyebar ke seluruh Indonesia. Pesan produknya sekarang dan dapatkan ekstra potongan harga hingga Rp190.000 tanpa minimal belanja, potongan ongkir, dan bisa COD ke seluruh Indonesia. Klik link di bawah ya.